Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LAN hesabı kasıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan 20K'ya kastığımız hesabı. Biliyorsunuz en son Mr. P çıkmıştı. Şimdi Mr. P'yi kasalım dedim. Bir yükselelim. Yanımda da bu sefer dedim takımım yok. Yanıma da bir arkadaşımı aldım. Sağ olsun, o da geldi. Şöyle zaten 0 kupa olduğu için hemen öldüreceğiz. Şöyle hemen alalım. Kendisi de güzel bir oyuncu. Mars Zorba diye yan hesap açtı o da. Yani varmış. Yan hesabıyla geldi o da. Hesaplaşmaya kaldık. 21.000 değil de 21.000 aklımda kalmış. 20.200 mi ne, öyle bir kupası vardı yan hesabında. Şu an yok, yan hesap diyorum. Kendi hesabında 20.000 kupası var şu an. Yani yüksek, güzel oynayan bir arkadaş. Bir şeyler yazıyor. Bir çıkmış falan filan diye bir şeyler. Videodasın demedi. Heyecanlandı herhalde. Allah'ım ya. Videodasın demedi. Ana öldü. Herhalde bot sandım. Aha. Hadi. İşte bu be. Hadi. Lan yıldız gücü olacak var ya. Ölme, hayır. Oha, adamlar darladı tabi onu. 17 yük oldum artık. Ölmem. Herhalde yani. Bir zahmet. 17 yükten de ölmeyi vereyim. Hadi alalım şunları da bir maç bitsin. Dalga geçtik. Dur yazayım da merak etmesin. Merak etmesin. Tamam ya, çeker herhalde. Hadi go. Heyecanlandı herhalde. Evet. Oh, ortayı. Allah, gel. Bir takım yedik. Hemen. Yedik mi? Yedik. Sen ortaya alırsın. Alamazsın. Abi bu kupada böyle oynayamam ya. Evet. Şuradan pembe al. Aldık demeye. Evet, sen bir akıllı. Eskiden bu map'te robot vardı. Şimdi şey yapmışlar. Meteor getirmişler. Konuşacağım şeyi unuttum heyecandan. Heyecandan değil de. Ya sen kaç kilo adama dalıyorsun ya? Sürekli işaretleyeyim mi? Gel sen gel. Anam, canıma bak.
Allah. AFK kalma. AFK kalma. Şunu alayım. Hadi. Oo. Bakalım. Yine 19. Mr. P iyi oynuyor abi. Çınar Aksoy. Elmas kapmaca açtı. Ha, yeni map geldi tabi. Lan çık lan çık. Allah'ım ya. Yeni map geldi. Kapmaca giriyoruz yanlışlıkla. İyi bu map'te de Mr. P iyi oluyor. Tamam onu aldım. Ben gideyim şu ortaya. Lan. Lan son anda ölüyordum ha. Var ya of son anda ölüyordum. Helal. Bunu şöyle basayım. Şöyle böyle bastım. Yedim yanlışlıkla birkaç tanesini ama. Yok. Takım olmaya çalışıyor tabi. Paçayı kurtarmak için son anda. Geliyor artistik yapıyor önce. O baştaki takım değil mi? Oğlum senin mayınların yüzünden ölüyorduk ya. Lan. Anam. Bakın ya. 15 yüklen ölüyorduk. Az daha. Ha Jesse geliyor. 497 kupa. Jesse gelecek şimdi. Son maç. Alo. Bu arkadaşlar iyi oynuyor ama interneti kötü. Tek sıkıntı. Hadi lan. Çok tehlikeliye benziyorsunuz siz. Hayır bak. 0 kupada ölmeyelim bak. Bak. Ne? Başka bir şey seçiyor. 10 tane elmas alalım. Cebimizde dursun ne olur. Lan 0 kupada öldü. Şöyle. Allah. Bak yine yok. Bir daha olmaz. Beni bir darladı da olmaz. Bir daha zor. Ulan 500 kupada yenilmiyoruz. Gidiyoruz 100 kupada yeniliyoruz. Hadi evet. Aldım onu. Şuraya koyayım mı? Lan Pago sen mi öldüreceksin lan beni? Ya bu ne? Lan? Aman diyeyim. Ya gitme adam dibine gitme. Heh. Ulan ya. Jesse'ye bak mermisi dolu. Çaktırmıyor. Bunlar da psikopat ha.
Bak bak bak. Mermisi var daha demin sıkmıyor. Bak bak. Hadi koru beni. Bu biraz zor olur bir daha. Sonuncu olmak. Neyse Jesse'yi de alalım. Aha arkada bir şey daha çıktı. Jesse. Aha Jesse çıktı, Jesse çıktı. Jesse çıktı. Oha. Yarasını. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.